Сонтарулу Гаргехтар Керсетак Тивилгелер Ден Андойдутага научная конференция Теридилер. Букорсию Черчитнен Алтан Саргетурда. Сигли Мария Кабилианова Белемневит. Сюжет Гар. Мексика, Австрия, Австралия, Колумбия, Москва, Сахасерин Арасман Нуктартан, Утек Тюльгелер, Дойдулар Тула, Улелир Чинчачелер, Сунтарга, Белин Кемперенция, Тюмистюлер. Бутерене сюз он тоске кыттылах элбаган арылар, эйтнерилер оңылан сунтар ғығар, онна ытык түгілгелергер улахан солтаны берділер. Посибилименте, порке эл календарио майя эс циклико, но линеал. Во-первых, самое основное, самая основная общая схожесть в том, что майинский календарь, так же как и якутский календарь, идет по кругу, а не по прямой линии. Сунтар ығығынан атырар ытык сірі. Сахаманы күнігер улахан болқымтыны урар, онна уркуну тумнан толыру сейрі туму тутухарға кыханар. Төрет культура бұтын беге енеке көлінінер бедер, әдер үтчеттар бұтыр қалылар иқтақ бұт. Кеннер кәпшәндерін еттіқ бітіне беге тутулар бұт, беге бұ сирге оққа, бұ әтерге лайылғаға сүгірі бұт бір әбіттен беге өйде білге кәлі бұт. Бүгін Алтан Сарган елына ығылар керекеме жоғады. Білім конференция түбігінен ұғығы шедевр бұғытынан білінерге өле барығықтаға, онна сонтар ұғыға әйелгіттен 5 ұйын сүрбе бері сүрбе кез күннергер тәрілілер болыра ұйылынна. Мария Кабилиан, Вячеслав Борисов, Сахателевенте, Сонтар.